Okay, okay. Nì mi sin, okay, okay, cheers, cheers, cheery, cheery, bye, bye, bye. Bheil thusa all zoomed out cuideachd? Chan e a-mhàin gu bheil d' inntinn a' fàs sgìth leis, tha do ghuth cuideachd, a' cabadaich fad an latha agus tu nad shuidhe aig deasg. Seo dhut cleas beag a chuireas do ghuth air ais air ghleus. Tha saidheans a' ghutha air dearbhadh gu bheil eacarsaichean far a bheil thu a' dèanamh fuaim tro bheul leth-dhùinte gu math cuideachail le bhith faighinn cuidhteas do cheannachadh sam bith air a' ghuth. Agus gheibh thu fuaim nas fallaine agus nas soilleire cuideachd. Ciamar a nì thu seo? Gu dearbha le fuaimean gòrach. Smaoinich air rann no sentence agus dèan e air v no z a-mhàin, car coltach ri einnsean càr. Faodaidh tu cuideachd bruidhinn no seinn le do làmh air do bheul. Car neònach, 's dòcha, ach math airson a' ghuth agus coibhneil do na nàbaidhean. Mar eisimpleir, tha "Ciamar a tha thu an-diugh?" a' dol gu v, v. Bidh tòrr luais air cùl na fuaim seo, ach tha rudeigin as putadh, nì an eacarsaich an obair dhut. Feuch turas no dhà, thèid air ais do na faclan agus mothaichidh tu gu bheil do ghuth a' faireachdainn nas làidire agus nas cofhurtail. V, v, ciamar a tha thu an-diugh? Le seinn, tha an aon seòrsa rud ag obair. 'S dòcha nach fhaigh mi am bonn òir airson sin, ach bidh dà chuid mo ghuth agus mo nàbaidhean toilichte agus taingeil.